Tallinna Keskraamatukogu tänavune suvi raamatukalaste lugemisprogramm keskendub erinevate kultuuride tundmaõppimisele. Iga aasta, üle 20 aasta on meil iga suvi lugemisprogramm suvi raamatuga ja see aasta on kultuuririkkuse aasta ja seetõttu me tahaksime, et lapsed natuke rohkem teaksid erinevate kultuuride kohta. Sellel majas, peamajas näiteks, on tegu Islandiga, et me valisime välja Islandi riigi ja võrdluseks Eesti riigiga. Et näiteks, et kui kaugel Eesti on Islandilt või siis on niimoodi, et siis kui nad tulevad tagasi, siis me küsime ka, et no, mis riigis see autor siis pärit on? Tegemist on lausa omamoodi võistlusega, kes kogub oma lugemispassi piisavalt templeib, saab preemia. Ja mis sa tegema pead nüüd? Pean raamatuid lugema, et templeid teenida. Kui palju sa neid suvel lugema pead? 10. Kas see on sinu jaoks palju või vähe? Minu jaoks on selline vahepeal. Mis raamatud sulle meeldivad? Mulle meeldivad igasugused raamatud. Aga lemmik? Mulle kõige rohkem on meeldid need Andrus Kivi rääkida raamatud. Merle Tanilsoo sõnul on lapsi, kes endiselt raamatuid armastavad palju. Eks raamatukogus näeme ka tusinaid lugejaid, kes siis tulevad, naudivad raamatuid, lugemist ja loomulikult nüüd ka kultuuri. Osalema on oodatud kõik kuni 13-aastased lapsed. Põhiline, tulge raamatukku, saate lugemispassi ja siis kui on ka teetud kas siis raamatukohta tagaste või siis on ka kultuuriküsimusele vastatud, siis saab templi. 5 templit ja saab väikese kingituse ja kui on 10 templit loetud siis või saadud lugemispassi, siis saab ka lõppuüritusele. Lugemisprogrammis saab osaleda kuni 15. augustini. Osalejad, kes selleks päevaks on saanud passi vähemalt 10 templit, on oodatud 24. augustil Tallinna kergejõustiku halli lugemisprogrammi lõpetamisele.